malo taitolan sai fa talfa tu ni foi tula ole oli fa mai tala mola fa mai tala tumo fo fuanga te fa ma sia fa ti te tongi on tanga te angalua i singa ruenga fili se pali mia fo tonga lu mana ile so ri Christmasi mari ka longa tele le va o Blacks of Africa so te Eden Park i te sang fo tala ka longa fa mai fa lo tele no ni tala. Well, for ina te mai minister so tango for whaingaruenga workplace relations at Brook Van Velden ia fuanga mo le toi fa malo sior fa ki kingo tongi maua mo di vaenga o tanga te deport partial strikes o ni vaenga te te o tanga te whaingaruenga le fa o ona whaia ni so tu ai ngo vaenga o la tungaruenga ai olo o te ta fa sa ina ia for whaingaruenga mai fa ki ki o tongi maua o tanga te whaingaruenga ina ua ave ser whainga malo le leipa te luenei ia lea malo si anga le lua sefun ma le valo. O Van Velden o le Particular Act sai falia. E na kia mana ia te tongi ia tangta whaingarua ngai te te pe tai. O le moti si o tau tua e mafua mai te te. E le te tau ana whaawa wina lea e unoma se a tianga. E o iai. Mai e ta wai o le toi whaafo ina i whaingarua ngā o le mawhai ona whai titi ai te tongi mo tanga te te. Au whaatino isi vaenga o le ngā ruenga. O le afsosoni ai whaamaro si au I tue lua, e toi tari wai I talanoanga. Ma vave ona mawasa malienga, au whapefo ona uti ai awhianga I tangata lau kele. O le tau sanga mo swinga le tamai tai minister, o le amwhaiai, ona whaai ti tiesu ki tongi es tangata whaingaruenga I se au whainga I se fua whaata tau o le afua iai. E fua le I se whaafsangana patino o le a whaongaina. E whaavai le tiro le tu ai ngō ngā ruenga, o le a le whaatinoina ele tangata whaingaruenga ona o le te. O le isi a wala e mawhai ona whaia, o le mawhaia lea le whaingaruenga, ona whaai ki tia se furu pasane, o le tutongi le tangata whaingaruenga. Po wheala voia whaatinonga o le a whaia, o le a mo mia le whaia o so ta inga mo tangata whaingaruenga, e te te. Ai le I whaai ki tia o la tutongi. Ai o le a le mo mia ina le so ta inga mai la tau I le a whainga, o le tutongi e tipi. O le a mo mia ina fo ia union tangata whaingaruenga, e whautua ina se whaingaruenga, I le I o ina o le a whainga. O se tongi e whaai ki tia I se vave ma whaiai. I le te milava e do ai le a whainga ua whaaro se gaina. O le a mwhai fo ona tau sanga I pūlengo so tanga o ngā ruenga po le Employment Relations Authority, mo le whaia e o se whai unga. E toa wha tangata sa whana soi fua se whaara wlawe te uta vale sa tupu mai le State Highway 5 la te rotorua I le pōna pō. E tō whiti tangata sa e tu tono ta vale lua sa to ai I whakarewa I le tō 10 minute te ai le valu I le awhiawhia pō. E tō lua lo ta whia whanamai o le isi o lo I eise tūlanga tinga aina. Wharia leo e tō tolo I la tō sa whanua I lava soi fua le mesa poi te whaara wlawe. Ai o le isi sa awina tu whanamai mamali wai. O lo whaia pe I eise soenga leo le mafo anga o le whaara wlawe. O kampania whauru whafoina fua moa ma ano moa I New Zealand nei. Wala tō langona le tinga au porokaina e la tō pāanga o whātua inga I tunu whafo. I le whauru whalina tō nei tā mawhatalu mai o na maua. I le whaamai manulele I New Zealand nei. Sa whaalalo umana matanga ruenga mo business I whaamua Ministry for Primary Industries. I le se lau onas furu afo o matua moa I se whātua ngai o tako. Le sa mawani mi rasta le furu manulele le vasta wai. E o mai le teminei o lo tupula alava le pipisi o le whaamai I le whātua ngai tasi. Ai wa whaaria le whaatonu o le whaavai ngafa ma wha mo e whaaru whafo le Egg Producers Federation, Michael Brooks. O le a pipisi wa tawhi ai le whaaru whafo le oloa I tonu o le tonu o Sa e whaaria ai le porokalame le checkpoint le Lake New Zealand. Wa whai lava si ti ngā. Ma le temi lava e ese pipisi o le pulu manulele. O le a vave lava na toso I lunga I atunu I whafo. Ia pāpapuni mo le whaaru whalinatu o ne oloa. Mata wai I le teminei o toi titi lava o company uma I whaauru whaleina atu le tau mafa mai New Zealand nei ua polokaina. O le ngata I atunu I Asia ai whaapema motu le Pasifika. Whalia Brook o le isi fast food wafu matua mall o tau sia mamau ese ma mai I whale moa. Sa a fia le pulu I le lava whaato anga tasi o le a whaalalo ina uma. O le a whono I asui o le parlemene le motu o tonga alu mana I le aso le Christmasi mo le whiwhio se parlemia fo le motu e pena sa whaamauni e ponga tala e remota Lord whakawhanua. Sa ia longo ai le tiori sila Pasifika I whapea. O le a whaamawai leo hua kawa mai liku sio si sovereni le zongo fua a rumanai le lafa whaatulo na lua o le eus whaatutuanga I ateia. E le tupu mua mai.
ai o ile sa falia o lo manino le fa tonga ile simea o le faia o le fa matuina e parlemene e se tusi fai pule e lusi mo le no parlemene ile so e tapa ina ile fili o tanga tai fai e le palota mo se isi tai tai ma e tau na fa to ai le solusu tolu le masina nei ma le fili o le parlemene o le faia e se palota fa lilo a na ile so le Christmasi o hua kava mai liku sa fa ma va ile so fua ina o mai ona fai sana fo sanga mo lo mata le parlemene dai fa di ai o se me sili le le o fa ma vai ai po ai lava le si parlemene fo ai fai se ngalo le kele pe a tiro iai ai toi se furu masina ai le fai le si fai na palota ia taro talonga le tali malo le All Blacks il champino no lang Africa South el Malay Eden Park ile tau sanga fo o se tai mo le la ta lo ile All Blacks mo Springboks ile Malay la lo el Kilani tolu mai le wa se mo tolu ta fa ma ni ai le ka pe ni sila ia talonga e fai ni sila nei ale All Blacks ma le awata mai ta ile Black Ferns mo le wa se mo le furima ini hei awe lua le ato fai ta alfa te siuma i ta alonga i lua i le aso e tasi Wellington o sa uninga le Black Ferns mo le ta amarasanga li ipo le rolangi a ta mai ta i le tau sang fau e au fi e ta alonga fai tau le tolu e fai ai amtaina i kala estete i le ta alonga ma le au numero lua i le rolangi o kanata ai o le All Blacks e amtaina le tau sanga i le ta alonga mawharani interneten i le ta alonga mua wana ta alonga fai tau le ono e fai ma ta alonga sa so e lua ma Afrika Southern o ta'alonga e lua e tau fai ta'alo e APs ma le PF ia po le Black Ferns e fai e Wellington e la stu ma le lua o Ulai leo la stu ie le Black Ferns ma Australia mo le ipo le O'Reilly Cup ai le fai le ta'alonga fai tau le na lua le All Blacks o na ta'alonga fai tau le tolu ma le to vivinia running o ta'alonga fa ta o to le All Blacks mo le ta'amrisanga fa va ma lo le Rugby Championship au fi ta'alonga so e lua mo le ipo le Freedom Cup ma le Springboks in Malay Eden Park o Kilani la sono September ma Wellington la sono tolo September ai li toi tell you mai o Kilani nei la sono sulfito September mo le fai tawinga mo le ipo le Bledsoe Cup ma le Wallabies Australia wa fa wa le All Blacks so manu malo talong fai tawlia e no mas faina ile Malay Eden Park ile limas fru talonga e manu malo mai ile manu malo le ya Englani ma Argentina ile tausanga nei o le power o le tui, o le isi nā vaenga o se manu malo i fōsuanga. Ai o te tonu i la tō i langalonga ina whai pere ngāru pesoria i la Joseph Parker. O le tū maua i le power whate sei ma le lava o le manu malama le whātoa toa. Ai mai tele nau ta ingolo na mafau fau. O le atula lata i lona whaavaina o se tala tū i ta alonga ni sila i Riyadh, Saudi Arabia, i a Februari o le tausanga sau. O le vāstoru ai sa fōrafula ai o le tamari sa mo kiwi e tausumare no tausanga o le afuso le champini rolangi le pangmamafa le IBF i le solus mo le lua Februari. O le afetaui ma Daniel Dubois o Britania o lo ia umia le champini. O se fuso anga o fata l'Italia e tangata ono se tawingo i tuainga mata ino a la fuso e lua. O le fuso anga o le isipanga pao popo i le fuso anga tele. I le vao atua Peter Pip ma Dimitri Bivol mo le champini ia i le rolangi le panga mafa po le undisputed world light heavyweight championship. Ai o tangata ata mai fusuanga o tu fantastic. I le fatulanga ina le tau whaingalo na lua paka i champini rolangi i le pangamafa. Pasanga i le tamaru roa e Britania i le pangamafa o whetau iai i aulu tala malominga. Mo paka o se avanolo na lua lea o ia maua. Se isi avano sa iailo na popole le toi o mai. I le valu leo tau sanga muni ane talo na ia umia pena ia uluai umia le champini rolangi i le WBO. Ai o fai ina lua i tama Britania Anthony Joshua ma Dylan White i le ruas marvalu. Tale mau tonu ale ngā solonga o lantale ni se siava no e tue pusuai i le champini rolangi. Apetai. Ta tue fai maria mai ona tue maua ni ava noa o nolona whanau naunga ina ua manu malo i le champini mo mua rolangi ti on te Wildo America ma Shile Shang o Saina. O le pule o paka i New Zealand nei David Higgins ta i whaari aile lo minga ale The Star Times e whapea. E le ma se se fina wina i le ava no ua maua e paka e tue fusua le champini rolangi. E taua mai le lona naunau ta inga le aise si ilima whai ngofie na lue malosi suia na saunu ninga ma fuafuanga whataoto a o ina le sona mai awala whai ngata ma manu malo e tutono le maia. Wharia Hipkins e ma whai ona i whalia a whai e manu malo paka i a Dupois
ma whaalu ai ona manu malu a champine rangi. E whaona o vea ai ma se taunu unga e au sia pitu siri atu le ona mawa i tala anga o talo ngani sila. Ai po se taunu unga pitu siri atu le ona whainta e au sia ina. O se tamata alo tua ai lau ta polo le New York to Mets ili ta alonga le softball i Amerika chuan Soto. O lipu te neli tau whai maali lia ma le kalapu i se whea ngainga. No poni o fofonga pale via whafonga mai ai. Ono se lau fit se pulu ma le 5 miliona tala Amerika ma le 5 tau sanga. Tusa lea, ma le tasi tesi ma le tolu miliona tala. Lipu tia ele vango tala le Associated Press. E eri te tononga. O se uruai whea ngainga tupe pito mao e tule tala anga. O talonga whai au. Ya, mangeso. Kala nao ne yaso. Manui e tanga tauma. Soi foia.